Nagbago na naman isip. Miel, bakit gusto mo dito matulog, Miel? I-birthday nila, Romano eh. Eh, wala kang damit. Eh, birthday din ni Daday. Eh, madami siya bisita eh. Eh, si Lolo. Wala. Well, konti lang yun eh. Dapat nandito kami. Konti lang yung birthday ng lola. Happy birthday, Lolo! Ay, ikaw naman, Paula. Happy birthday, Lolo! Bakit ba? Ikaw, Pawa. Birthday, Lola! Ang birthday ni Paula. Birthday mo ba, Paula? Sino may birthday? Lola. Ah, Paula. Sino may birthday? Happy birthday, Lolo. Bilis. Tulog na, tulog na, tulog na. Lolo, love, love! Blow, Lolo, blow. Kiss. Kiss. Oh, bilis. Wow, ang ganda naman, oh. Wow. Sabi mo, mabaho ako. Oh. Wow, panay kiss. Oh, oh.